Sakit para kanya diagnosika, makikita Kadwang niyayayatim anang isukat ang kanya. Panakip-kibing niyo adua, madutudog dato'y rikna Agsasait ka puso di atlatan, ikaskaso saysayaan lang kung mangano di ka naamamu. Tiyak man nasaksaktan karamid mo, palubusan na kadinaw madayo, tapong mapanunot mo adua basono, iyak marik na tiba mateg mo, nagbabayukan limamiss ka sa pagtamaawatan, nakatalubusan na awan ni hayat. Sakit para kanya nusika, makikita Kadwang niyayayatim anang isukat ang kanya. Panakip-kibing niyo adua, madududog dato'y rikna Agsasait ka puso di aglatan, ikaskaso isaysayaan lang kung mano di ka namamangguin. Ang uman nasaksaktan taramid mo, palubusan na kadinaw madayo, tapnong mapanunot mo adua pasol mo, tiyak marit na di pa mateg mo, nagbalbalukan limamiss ka sa pagtamaatan, nakitalubusan na awan na niyayat. Abay asya kay insukat mo, ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok sisyak laen, iti ay ayaten, gayam inlimed mo sa bali apat-paten. Sinod na patpaten, siyak wenno isu na kadi sa wemlaen. Kanu siyak tay napaten, siyak umat inilala
anyan nagkurama inpaay nagkadi tapagraksakan di mo amo amasa sa tanan tunggal madamag ko isut kapoy kuyog mo isulat na patiken ka isulat tungtung well siya mo ba'y malagipin sinuak ka din kita puso kendi na ka din pagan ano lailong kendong mo ket pinukaw mo among kadi umyak ko napate kalagta uray mo di siya naglaw tarik na among biyak ko nga ay ayaten ka asya kay insukat mo ket nagkayat ka sa bali a puso tiamok si siyak laeng iti ay ayaten gayang inlimed mo sa bali apat paten sinut na patpate siya wenno isu na kadi sa wenlaen kanu siya day napate siya kumat inilalang di kan agsapul ti sa bali sinuak ka din kita puso kendi na ka din pagan ano lailong kendong mo ket pinukaw mo among ka di umyak ko napate kalagta uray di siya naglaw tarik na among biyak ko na ay ayaten ka uray di siya naglaw tarik na among biyak ko na ay ayaten ka na irwama ayat
kaguman naipaay mo pudno pakaragsakan urayon ka malaglagit ka dagiti nagdawamin na makikita dagiti naruay nga intangaw ka tumrem luluwa tunggal mapanunod ka at nanayon kay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungun ka uray payro timba kayo ka pimanaw ka at tinagpakada magudas man na ito'y biyag ko agmay-may sa kato'y puso unayawan ka malaglagit ka dagiti nadawamin na makikita dagiti naruay nga inanguta tumrem luluwa tunggal mapanunod ka ag nanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungen ka uray payro ipatayo ka pimanaw ka at tinagpakada magudas man na ito'y biyag ko agmay-may sa kato'y puso agmay-may sa kato'y puso magudas man na ito'y biyag ko agmay-may sa kato'y puso Denggeng man umiyak ko asog to'y puso to'y ibagaken ka nagtaon to'y puso nukumalan mabalin at dagat sibay ko at daan tadenan nga aglalahilo asog
Ingari idin at siksikan tulata jak sumina tadenam inggat balong palan tikit daw kuken ka dinagat baybayan nupay nanumuan anagayat kasadian ammo ti Diyos apo asikat kapapagkan inggat panungpalan sikan tupay na awagan di mula mo sang sangit to'y gasat ko naladaw ka ngamin asimang bay to'y biyag ko Asimang bay bibiyag mo ngem kuray nukasta sikat linaon to'y puso sabay kumabiyag ko basta akmet tapuso asok puntunoy ko indengam kadala tapnong pamatiyam nga ay ayaten ka Ay ayaten ka ingkarit idin asiksikan tulata yak sumina kadena inggat sikat mabuyguyan tikit daw tuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat kasadian Anagayat na sadyan Amu ti Diyos apo asikat kapapagkan inggat panungpalan sikan tupayan awagan Amu ti Diyos apo asikat kapapagkan inggat panungpalan
pinsan alipate. No dayta pusong na ulkit na ranggasen, awatek ugyag kuno isuti gustuen. No gandat mo asyak tayin ka pasaktan, ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabaling kuno isut pagragsakam biag kumay sinaata din na. No gandat mo nga itanem na kinarianta, ket bukawen ayat inta nagkuligan. No dayta naken kastat ina kinatangken, nasaysayat langin asyak tay gudasen. No ragsak mo nga asyak tay agladini, ket tuy puso malmes ti sasainen. No gustuen mo na'y nagrakayan tuy bagin, apitek biag kuno daytaken kat nabate. No pagarupen nga inalilaw kalaen, no pagarupen nga ay aywen kalaen. Kunyalem tuy puso ket inka laksiden, sika ubiag ko ay ayaten inadungdungwe. Gandat mo asyak kain kalaksiden, ket ni ayat maging pinsan alipate. No dayta pusong na ulkit na ranggasen, awatek ugyag kuno isuti gustuen. No gandat mo asyak tayin ka pasaktan, ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabaling kuno isut pagragsakam biag kumay sinaata din na. No gandat mo nga itanem na kinarianta, ket pukawen ayat inta nagkuligan. No dayta naken kastat ina kinatangken, nasaysayat langin asyak tay gudasen. No ragsak mo nga asyak tay agladini, ket tuy puso malmes ti sasainen. No gustuen mo na'y nagrakayan tuy bagin, apitek biag kuno daytaken kat nabateg. No awanen patiken kat naglabas, no awan ken ka sambit ni ayan-ayan. Iturak amin apes ken panas, no isut kay karya
karin ka jak na tumpan ida ano bude na iyong awa dahil to'y rikda iso asana sika nakunod kawan wen ka kem pancen na tuman kapay ayatin kapay ayatin kem pancen na tuman kapay ayatin Nupan panunute Panagkrus Tinalanta Nagam amuta Adinain kagara Naging naya ayata Garing-garing sinangalta Nagmaris lubong ko Gapu aming genta Manipot idin Si kantay sa pulet Inuran uras Si katil iliwet Patek mo kaniyat Yak tubulos mailimet Idinto asikat Nagsakit ka manipet Ngayon kulay sumukasta Ano sa apilit Tangamin biyak ko Si kaunay tay patpatgek Iwag sinat tuman Siyak-yak tumarangin Tanong agayata Hinggat mauyos to'y angis Naglagi biyak ko Kinapudnok unay kenta Amin na aramiden Awan inlimet kenta
Inuran-uran sikat iliwen patek mo kanya ya pulos may limen itinto at sikat nagsakit imagitin ngem uray lukasta anusap apili tangangin yakku si kaunay tay patpatke iwag sinagtuman yak-yak tumarami kanu agayata hinggat mauyos kuy agis kanu agayata hinggat mauyos kuy agis Gagayem ko problema ti patong ko nagadala na kabut-buto kaslara po ating mugo kirisang natay na balalo tutudem kat lumalalo dilawe mabudo-budo agpapansin metay luko budo-budo-budo-budo ay nagimasti kinabudo lukot kudek ay pumalpalalo akunot-kunot taking mutyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato ako si budo-budo. Problema ti patong ko nagadala na kabut-budo kaslara pong natimugo kirsang natay na palalo kut-kudem ket lumalalo ilawe mabudo-budo agpapansin metay luko budo-budo-budo-budo ay nagimasti kinabudo lukot kudek ay pumalpalalo at kunot-kunot kay kimutyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato agka si budo-budo budo-budo-budo-budo ay nagimasti kinabudo lukot kudek ay pumalpalalo at kunot-kunot taking mutyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato agka si budo-budo kautek sa kuital ko agka si budo-budo pababa nga ipangato anak ti budo-budo.
Dagiti chismosa no nagtitipunda. Amin nga aglabas iti newsfeed isip na pigda. Amin nga karuba ket madilaw da isip pagdagyan agaapa. Tati sa utmaysa ipadaranda no di makisayan ket naynayunan dagita salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iwat da gabot da kes na apal dati daduma ay nakakatkat na malain perperjen da kagayem da. At nagtumit lang iti aldaw dumdeng ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amin ko dimkad amo dagiti kagayem mo adut sa liklikod mo kat nakasagor ay nagsaya at na ngem nabot puro pa'y ngiwat na salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gapot da kes nga apal dati nagtuwa ay nakakatawa laeng at pinerjan na nga agkakadwa. Awan trenot ngiwat da salit nga chismosa agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iyong iwat da gapot na kes nga apal dati nagtuwa ay nakakatawa laeng at pinerjan na nga agkakadwa. Ay nakakatawa laeng at pinerjan na nga agkakadwa.